Паян Чӑваш Енре шӑрӑх ҫанталӑкӑн юлашки кунӗ. Ыранах сывлӑш температури чакма пуҫлать. Ҫапла пӗлтереҫҫӗ ҫанталӑка сӑнакансем. Чӑваш Енри ҫанталӑк сайт пӗлтернӗ тӑрӑх, ыран республикӑра 20-25 градус ӑшӑ пулать, аслати авӑтать, ҫумӑр ҫӑвать. Ку вӑл Чӑваш Республикине сивӗ сывлӑш илсе килекен атмосфера фрончӗ ҫывхарнипе ҫыхӑннӑ. Юнкун тата кӗҫнерникун пӗлӗтлӗ ҫанталӑк пулать, анчах ҫумӑр ҫумасть. Термометр 25-27 градус ӑшӑ кӑтартӗ. Ҫакнашкал ҫанталӑк мӗн чухлӗ вӑхӑт тытӑнса тӑрасси Каспи тинӗсӗнчи циклонран килет. Енчен те вӑл эрнекун утӑ уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Самар облаҫне ҫитсен Чӑваш Енре вӑйлӑ ҫумӑрсем ҫума пултарӗҫ. Урал енче хуҫаланакан циклона пула канмалли кунсенче республикӑра ҫанталӑк пӑсӑлать. Ҫумӑр ҫӑвать, ҫурҫӗр тата хӗвеланӑҫ енчен ҫил вӑйланать. Ҫанталӑк сивӗ пулать. Кӑнтӑрла сывлӑш температури 15-20 градус ӑшӑран иртмест. Ҫак кунсенче ҫумӑрлӑ ҫанталӑк таврӑнасси паллӑ. Ҫуллахи шӑрӑх кунсем вара татах та пулӗҫ-ха.